Хаумағыз хөрмәтле телевизор караусылар. Ишембай телевидениеһенең Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Котлаудар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Тыуған көндәр йылда ҡабатлана. Ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Юмарт сентябрь айында үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә ҡараттың, өзөлөп яраттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Білгіне көңеліде, сүзләрің бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, жаным минем дидең. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Құдайдан сұраған бәхет юлдашым, бирші бір қолыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил утыр яныма, ялғызын жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Ишембай ҡалаһында ғүмер итеүсе Кения Бузов рәйес Ғайзулла улына юллана йырлы бүләгебеҙ. Ул ошо көндәрҙә үҙенең 70 йәшлек күркәм юбилейын билдәләргә әҙерләнә. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Кения Бузов рәйес Ғайзулла улы Маҡар ауылында 1953 йылдың 20 сентябрь айында донъяға килә тип башлана был ҡотлау хаты. Уларҙың ғаиләһендә 12 бала була. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы тик икәүһе генә иҫән ҡала. Һуғыш ваҡытында дарыуҙар, прививкалар булмаған осорҙа балалары ҡыҙылса, ветрянка менән ауырығандар. Бер туған ағаһы Камил ғына иҫән ҡала. Атайым күп йылдар буйы автобуста эшләне, кеше йөрөттө. Күҙе насар күрә башлағас, ул психоневрология дауаханаһына медбрат булып эшкә керә. Хаҡлы ялда булыуға ҡарамаҫтан, һаман шунда эшләп йөрөй. Ҡәҙерле беҙ бәләкәй саҡта әсәһенә ныҡ ярҙам итте.
селек, хіпірткейіп, оларды хатып, үдіне велосипед хатып алды. Ауылда ул вақыттарда бірінде лә велосипед yok ине. Атайыбыз 1973 елда өйләнә. Искесак ауылы кызы Сәғиде менән сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Волгоград қалаһында ЗАГСка баралар. 4 елдан һуң яшьтәр туган яктарына әйләнеп кайта. Мөхәббәт имештәре булып кызлары Раушания, һуңнан Ләйсән туа. Атайым менән әсәйем бер-бере менән кул тотынышып, бик бәхетле, бәрәкәтле тормышта 49 ел бергә яшәйҙәр. Алла бирһә, 2нче елга алтын туйҙарында үткәрербеҙ, тип торабыҙ, тип яҙа хат авторы. Ғәзизебеҙ ғаиләһе өсөн генә түгел, яҡындары, туғандарына ныҡлы терәк, халҡын аҡылы, төплө фекере менән йәшәйешебеҙҙең һәр миҙгелендә лә арҡа терәр таянысыбыҙ, ҡурсалаусыбыҙ. Өлгөлө ғаилә башлығы, иғтибарлы һәм хәстәрлекле атай, эшендә яуаплы һәм намыҫлы. Туғандары өсөн ныҡлы таяныс һәм терәк ул беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Йән-йәнсәрҙәре өсөн һөйөклө олатай ҙа ул. Күркәм байрамы менән ҡотлап уға йөрәк түренән урғылған иң изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, ярҙамсыл һәм оло йөрәкле булып ҡал. Һин яныбыҙҙа булғанда, беҙ тыныс, яҡлаулы, ҡурсаулы, һиңә һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәрәкәтле һәм мул тормош теләйбеҙ. Күркәм байрамың менән ҡәҙерлебеҙ. Аҡ бәхеттәр менән атһын таңың, ҡояш көлһөн һәр саҡ өйҙөңдә. Теләктәрҙең ихлас изгеләрен беҙ теләйбеҙ тыуған көнөңдә. Йән рәхәте бирһен Хоҙай һиңә, тән сихәте бирһен ғүмергә. Насип итһен оҙаҡ йылдар шулай, бергә-бергә оҙаҡ йәшәргә. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән төпсө ҡыҙы Ләйсән, кейәүе Тимерхан, йән-йәнсәрҙәре Алина, Алик, Вика, Лена, Наҙгөл һәм Тимерлан. Хөрмәтле Рәйес Ғайзулла улы, 70 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотло булһын. Көндәрҙең иң яҡтыһын, сәләмәтлектән ыныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, бәхеттең сикһеҙен генә теләйбеҙ. Туғандарығыҙ, балаларығыҙға терәк таяныс булып, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле имен тормошта оҙаҡ йәшәргә насип итһен Хоҙай. Көндәрегеҙ ҡояшлы, төндәрегеҙ йондоҙлы, таңдарығыҙ тыныс булһын. Яҡындарығыҙ һыйлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана, ҡабул итеп алығыҙ. Кебек ояһына, ҡайта йығата йортона, йылы әсәй ҡарашына, ауылдаштар араһына. Ата йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйҙарындағы талдар, шундай күркәм. Ата йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа,
таралы хақта түрлі яққа асық әлі бұнда ишік Yurtu bizge kerek, ol her vakit bizge direk. Men hasretler yelge olsa, yurtqa qaytıp seylersek. Ata yurtu, biz bevilgen nazlı bişik, biz bevilgen nazlı bişik. Türlü yakka, paralı hakta türlü yakka asık eli bunda işik Ata yurtu Bedi bevilgen adlı bişik Bedi bevilgen adlı bişik Türlü yakka, paralı hakta türlü yakka asık eli bunda işik asık eli bunda işik asık eli bunda Бұл ерлі бүләк Стәрлебаш районының Шәкәр ауылында ғұмыр өтеусі Абдуллина Альфинур Мидхәт қызына юллана. Хейеклі қатыным, яратқаны сәйбіз. Альфинур Мидхәт қызы ұшы күндерді өзінің алтын юбилейін білділей. Біз оны матур ғұмыр бәрім менен қайнар құтларға ашығабыз, тип ядылар оның уақындары. Қадірлі біз Стәрлебаш районы Үрге Шәкәр ауылында туып өтіп, 5-ші класқа теклем ауыл мәктәбендә укый. 6-шы классқа Ишимбай қаласындағы Әхмәт Зәки Валиди исемендәге 2-нче башкорт гимназия интернатына бара. Гөлнур Шамил кызы Аднабаева менән танышау, оның дәрес сабақтарын алу буласак һөнәрде хайлауында зур роль уйнай. Укытучы һөнәрен Стәрлетамак дәүләт педагогия институтында үҙләштерә Альфинур Мидхәт кызы. Тәүге эш юлын Стәрлетамак қаласының 14-нче мәктәбендә башлай. Һуңнан туган яктарына кайта. Елембәт урта мәктәбендә эшен дәвам итә. Әмма язмыш елдәре кабат уны Ишимбай қалаһы менән бәйләй һәм Мәгариф бүлегендә эш башлай. Мәгариф бүлегендә 6 ел туган телләр буенча методист вазифаһын башкаргандан һуң, янә язмыш Стәрлебаш районына алып кайта уны. Әлеге көндә ул Елембәт авылының Сафа Хәсәнов исемендәге мәктәптә ата-әсәләр комитеты рәисе, Үрге Шәкәр авылы старостаһы һәм Стәрлебаш районы башкортлары кырылтай агзаһы. Стәрлебаш районы башкорт катын-кызлар оешмаһы агзаһы. Альфинур Мидхәт кызының төп байлыгы, гырурлыгы балалары. 3 бала әсәһе ул. Өлкән кызы Светлана үз университетыла кызыл дипломга тамлаган. Әсәһенә охшаган тырыш кыз Мәскәү дәүләт инженер-экологтар университетын тамамлай. Магистратураны Казан энергетик университетында кызыл диплом менән бетә. Буның менән генә тукталып калмай ул. Санкт-Петербург каласындагы Тау университеты аспирантураһында укый һәм уны тамамлагас, эшен һөнәре буенча Санкт-Петербургта дәвам итә. Икенче кызы Элина Ишимбай каласының 16-нчы мәктәбен кызыл аттестат менән тамамлап, әлеге вакытта Стәрлетамак каласында медицина колледжының
2-нче курсында білім ала. 3-нчеһе улы Илнар, Ялембәт урта мәктәбенең 9-нчы класс укучысы. Апалары кеүек тырыш, уңган, акыллы. Әлфинур Мидхәт кызы ире Илмир Сафа улы менән яшәү асылын тауған ерендә фидакар хезмәттә күрә. Әле лә уңган әсәй, бала сагындағы кеүек гүл сәскәләр, төрле яшелсә емеш үстергә ярата. Якуповтарның үз кулы менән халып сыккан матур йортыла әллә кайдан үзенә сакырып торгандай. Сентябрьнең сагу кояшы табигать үзенең сафлыгы менән нисек балкыта, безнең кадерлебездә үзенең күңел нуры менән тирә-юньдә матурлай. Якындарына, дусларына, тугандарына йөрәк елыһын өләшә, дип язалар юбилярның якындары. Шугала без уны бик нык яратабыз. Һәм туган көне менән асын күңелдән кайнар котлайбыз. Кадерлебезгә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомернең иң озынын гына теләйбез. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйдарың якты, күңелең тыныс булһын. Барлык яшлык тыйган изге йөрәгең, сабыр хылкың, барыбызга ла хәсәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, аманлыкта, кайгы-хәсрәтһез, көлеп елмаеп үтһен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, атайыбыз менән мөхәббәткә төренеп кенә озын-озак яшәргә язһын. Кадерлебез, безнең мәңге һүнмәс гомер кояшыбыз һин. Һинең һау-сәламәт, безгә олы төрәк, кәңәрсе булып яшәүең үзе олы бәхет. Бүген һинең туган көнең, көтеп алган күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет кышы кунып, иң гүзәл йырын һайраһын. Бүген һинең моңдан торган көнең, күркәмдәрдән күркәм бер мәлең, ак язмышың һиңә бүләк итһен. Бұл дөньяның барлык саф ямен. Битләйбез һиңә ак бәхеттәр, яшәүеңдә еңел итендәр. Тик изгелек кенә юлдаш булһын, кыенлыктар ярак китендәр. Туган көнең менән кайнар котлап, без теләйбез ихлас күңелдән, ныклы һаулык һәм дә озын гомер, бәхет шатлыктарга төренгән. Иң изге котлау сәламнәре менән тормыш иптәшең Илмир, кызларың Светлана, Элина, улың Илнар, барлык якын тугандарың. Хөрмәтле Әлфинур Мидхәт кызы, алтын юбилейгыз котлы булһын. Бәхеткә төренеп, әлегәсә якындарыгызга якты нур өләшеп, бик бәхетле гомер кисерегез. Якындарыгызның йырлы бүләген кабул итеп алыгыз. Qатын qızın güzelliği Tinhid kewek hatta yığanda Gül seskeler hizin üsün yırbız Gül seskeler hizin üsün yırbız Yellemeyi güzel zatlarısın Nadlı karaşılı derdi Bar dünyanın gidey kadın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Yellemeyi güzel zatlarısın Nadlı karaşılı derdi Bar dünyanın gidey kadın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Gayləu sağının yağlausı Haqlausı əziz bağlağı Bizden bilən ömür boyu Gül yənəşə bulğız Bizden bilən ömür boyu Gül yənəşə
zаттар үшін Nazlı қараш yılı derdi Бар дүнияны бидей қатын қыды Үйіп баққан нұрлы күдәрі Елемей güzel zаттар үшін Nazlı қараш yılı derdi Бар дүнияны бидей қатын қыды Үйіп баққан нұрлы күдәрі Güzel zatlar üçün Nazlı қараш yılı derdi Бар дүнияны бидей қатын қыды Үйіп баққан нұрлы күдәрі Елемей güzel zatlar üçün Nazlı қараш yılı derdi Бар дүнияны бидей қатын қыды Үйіп баққан нұрлы күдәрі Ылы йөрәкле, киң күңелле, кояштай нурлы йөҙле, йомшаҡ тәмле телле, көслө рухлы, донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, Баймырдина Римма Ғәлиәкбәр ҡыҙын 65 йәшлек күркәм юбилей менән асан күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ тип башлана был хат юлдары. Беҙҙең әсәйебеҙ Ишембай районының Биксән ауылында тыуып үҫкән. Бала сағы үҫмер йылдары тыуған ауылында үтә. Әлеге көндә Салауат ҡалаһында ғүмер кисерә. Хаҡлы ялда булһа ла эшләп йөрөй. Йән-йәнсәрҙәрен ҡарашырға, матур шиғырҙар яҙырға ла өлгөрә. Йырҙар ижад итә. Сәнғәт донъяһында ла ҡайнап йәшәй ҡәҙерле кешебеҙ. Беҙ уны бик ныҡ яратабыҙ һәм тыуған көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙгә һаулыҡтың иң ныҡлыһын, бәхеттең иң олоһон, ғүмерҙең иң оҙонон ғына теләйбеҙ. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең аяҙ, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Барлыҡ яҡшылыҡ тыйған изге йөрәгең, сабыр холҡоң, барыбыҙға ла хәстәрлекле булғаның өсөн һиңә сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Киләсәк көндәреңдә, сәләмәтлектә, моңлоҡта, ҡайғы хәсрәтһеҙ көлөп йылмайып үтһен. Беҙҙе һөйөндөрөп, тормошобоҙҙы йәмләп, ыҙын-ыҙа кәшәргә яҙһын. Әсәй, беҙҙең мәңге һүнмәҫ ғүмер ҡояшыбыҙ һин. Һинең һау сәләмәт, беҙгә оло терәк, кәңәрсе булып йәшәүең үҙе оло бәхет. Туғандарың, балаларың, яҡындарың килгән һайын тәмле татлы ризыҡтар бешереп, мул байрам табыны әҙерләп, һәр бер беҙҙе йылмайып ҡаршылаһың, ыҙатып ҡалаһың. Ауыр саҡтарҙа ла һин һәр бер беҙҙең яҡын кәңәшсеһе, оло ярҙамсыһы. Балаларыңа йән-йәнсәрҙәреңде тәрбиәләшергә лә өлгөрәһең. Ҡәҙерлебеҙ, байрамың ҡотло, мөбәрәк, көндәрең ҡояшлы, бәхетең һәр саҡ түңәрәк булһын. Ғүмереңдең һәр көнөн уңыштар менән ҡаршыла, һаулығың ныҡ булып, ерҙәге барлыҡ бәхеттәрҙе татырға насип итһен. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, яҡшылығың менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ. Беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Ал һин беҙҙән тәбрик һүҙен. Ошо булһын оло бүләктәр. Тыныс тормош менән гел шат йәшәү, оҙон ғүмер беҙҙең теләктәр. Рәхмәт һиңә, әсәй, оҙаҡ йәшә. Бәхет шатлыҡ менән ғүмер ит. Сәскәләргә ҡояш нисек кәрәк? Һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән улы Азамат, килене Люция, ҡыҙы Русалия, йән-йәнсәрҙәре Юлия, Данил, ҡыҙы Гүзәлиә, йәнсәре Елизавета, Лилия ҡыҙы, Артур кейәүе, йән-йәнсәрҙәре Арыслан менән Ясмина. Хөрмәтле Рима Ғәлиәкбәр ҡыҙы,
65 яшьлек юбилейгыз котлы булһын. Һәр вакыт яш, матур, мөлаим булып калыгыз. Якындарыгызның хайлаган йырлы бүләге һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябыр елма, ябыр сылама. Килә йырлы бүләгебезне коллегабыз, Ишембай телевидение журналисты Якупова Айгөл Мохтар кызына юллайбыз һәм уны туган көне менән котлап, тик изге теләкләребезне генә әйткәбез. Айгөл, һин безнең телевидениела иң тырыш, яваплы, алдынгы карашлы журналист. Безнең өчен эшен яратып башкаручы, өлгеле хезмәткәр дә, кешелекле, олы йөрәкле, һәр вакыт ярдәм кулы һуҙырға әҙер торыусы ябай кешелә һин. Һәр саҡ ваҡиғалар эсендә ҡайнап йөрөүгә ҡарамаҫтан, һин
һөйекле ҡатын да, яратҡан әсәй ҙә, уңған хужабикәле. Тормош ошо бәхеттән һәм һаулыҡтан бер ваҡытта ла айырмаһын һине. Хөрмәтле коллегабыҙ, күңелең һәр ваҡыт тыныс, донъяң түңәрәк, башланған эштәрең уңышлы, һаулығың ныҡлы, ғаиләң имен булһын, ижади ҡомарың бер ваҡытта ла һүнмәһен, һүрелмәһен. Киләсәктә лә ошолай бик күп йылдар матур итеп бергә эшләргә яҙһын. Үҙеңә, ғаиләңә, туғандарыңа иҫәнлек, һаулыҡ, уңыштар, бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Матур тормош, сәләмәтлек теләп, тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Шатлыҡ менән, оҙон ғүмер менән йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Матур көҙ айында туғанғамы, күңелең бай, һәр саҡ изгелек. Ҡылған изгелегең кире ҡайтып, күрһәң ине үҙең игелек. Иң изге теләктәр менән Ишембай телевидениеһы коллективы. Благодарен я судьбе за твой образ неземной. Покорила мое сердце своим взглядом добротой. Обними, не отпускай, я твой ангел, ты мой рай. Друг без друга нам никак, остальное все пустяк. Обними, не отпускай, я твой ангел, ты мой рай. Нас связали небеса, так что раз и навсегда. Тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая хорошая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Королева моих снов, черноглазая моя муза и душа. Я клянусь, готов на все, только стань моей женой. Буду мужем и отцом, пусть сияет счастьем дом. Обними, не отпускай, я твой ангел, ты мой рай. Друг без друга нам никак, остальное все пустяк. Обними, не отпускай, я твой ангел, ты мой рай. Нас связали небеса, так что раз и навсегда. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая хорошая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Друзья, вас не слышно? Ручки, ручки! Вместе, вместе! Давай! Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах. Какая хорошая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Хөрмәтле ярымың һөйүсе дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыу тамам. Ҡояшлы, сыуаҡ,
Йылы сентябрь айында үҙҙәренең тыуған көндәрен, итәлекле ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы тағы ла бер тапҡыр итәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнаҡлайбыҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефондарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Илнат Фархуллин. Күбәләк. Жер йөзләре түгәрәк, Оша җирдә күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөю гөлләре кирәк, Булчы кемгәдер бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк.